Ka Eco-Friendly Crematorium namo ka khnap thang bru kawa pynemkam wow pyndep niam thang ya kiwa da khlad, kawa da yarap chibun u pynduna yei lut i por, u pynduna yei lut ki diñ, u lait nei tdem, wei kawa da pynemkam katni ha kylleng ki thaw ka jylla, toh kawa da chem da u tyndai u Campbell Shullai, u wa da kha da chong da sah ha Jowai. Kamtæ ynne ka sngi kawa man ka lyngkhuh sngi yap wa 13 snem yong o, neiliang ka Seiñraij Jowai kam ka dak u pynsah yei nam i burom yong o, da wai ka ya u mot dur sah nam yong o u wa da chna hajan ka khnap thang bru wa em ha Dulong Pohali Jowai. Ya uni u mot dur sah nam da wan wow wai da u Symbud Montri Rangbah ka sorkar jylla u Sniawbhalang Dhar, chirup u MLA ka thaiñ u Wailadmiki Shylla, hei emlang u R.S. Gill, IFS, PCCF and Head of Forest Force Meghalaya, u MDC ka thaiñ u Moonlight Pariat, kiwa yakhmat ka Seiñraij Jowai, ki Dolloi, kiwa yakhmat niamtre na ki raij waphær waphær ka Ri Lum Jaintia, kiwa chah khut sniawbha wa kiwi. U Wailadmiki Shylla hawa klam ong u, hei im kam ki bru yoo i chibun ki buit stad wa chem thymme, tangwa bun sien yoo i kiwon kiwon ki bru wa pyrkhat hajrong i buit wa chem thymme, buh ki yei myntoi samen hakhmat ym neibynta ki paidbah. Deiwa e yaroh ya u tyndai u Campbell Shullai, u wa em i yoo jngai yei eh i kho ki khon ka niamtre, neibynta u pyndep ya ka niam wa khatduh deiwa thang, neibhah chimpor ka bun kynta najrong wa jur i tdem, wei lut phut ki diñ. Da sniaw sarong u ya uni u waheh wa dei chem yong o, da man i kyrkhu lang ya waroh. Wei kam ka pateng wa chadien, i burom wa khroo wow su kylliang ya o, toh u rah yei nam i pyrtuit yong o, wei u yada ya ka Bei Ramaw. Neiliang u kongsan u Sniawbhalang Dhar ong u, uni u bru man u kam u scientist ne u bru chemphang wa phær bha da ki dak kam yong o, wei i sakhiat hi bun sien hei man bru, jooh duh kyrmen i ha wym em yei stad. Tangwa i stad wei tip phær bha i, wei iwa u Campbell Shullai em u, toh i tip wa kyrpang, wa da ye u wow pynman kam yeini i buit phylla wa kyrpang. Hawa kynmoo tam dien u ya ki por wa jooh chong parom u wa u Campbell Shullai, kam u lok wa jooh ya maya bha ki nachwa ong u. Man iwa suk wow ong wa toh u bru wa stad tam, tangwa iwa eh wan ha iwa kammon em u i mynsiem yai chah, haduh wow jop yeini. Chooh chooh ong u wa uni toh u wa yakhmat wa stad tam, wa ye wow rah yei nam i burom yong ka Ri Lum Jaintia, wei wa man haroh u u bru wa yai chah, deiwa rai u chah yap pynman kam yei buit, neidaw wa kwah u ya ka pateng, wow wan u suk ko. Ha kani ka sngi ka Seiñraij Jowai da pynkup burom haroh ko ya kiwa ha yung ha sem u tyndai u Campbell Shullai, naduh ka kurim yong o, wa ya u wa pynwan dur yei mot dur sah nam yong o. To ma Campbell toh uwi toh u dynamic leader wa heh yong i, wa da yoh rah ya ka burom hadooh katni. U bru wa yai chah bha nga tip ba ka jingsakhiat tang kam u ma ne uwi no ma batai wa em u ka met kum chait bha. Tangwa em ka met wa nga, I should win this mission. Kata na nga ju khana wa nga. Nga kylli yow khana ma kamon leh nga ni ka khana ne. Mben u khana wa tæ yow ti wa swa. Yow bi, ki leaders em ki ka hidden secrecy. Em ki ka hidden. Ong u ya nga hei por test ka thang ka pachor, ki toh nang toh nang tip yow heh jua yow tip ba. Ya leh u phone, ya leh u kylli, khana u. Neibhah u swa chem u toh itei bor ya chai u toh chong sat pala. Hanei u sñiaw suk du u yoh sñiaw no wa nong de por kynmoo ma sñiaw bha. Mi bha dang khen dang man mi dang ar snem itei por chong na u. Nga ma mu leh ya kani ka. Yi yoh nga ya kani chem u ni du ta ko ma ya. Ntoh tæ. Em u ka spirit, em u ka target, em u ka visions. Wa ka pateng ka pajak yong nga toh u suk ki. Lada nga mi e kam u kwah, lada nga kwah u suk ki bynta yong nga. Katæ toh man set u ka example. Bu ka ding tak ka ding kti wa da yoh sikian. Da bu tylli ki khana wa khat wa chna i u heh Seiñraij. Mjum long ka i dor i ne. Appreciate i u heh Seiñraij katæ. Ni da e ki haki e kti kani tam jom klam i kam tæ. Lada e ki katæ yoh chna i ne. Ong don hi ki, lada em phone bi u phah ka tin. Kani toh man ka wi toh ka nuksa ba. Lada ki member u Seiñraij. Bun skit ki nuksa ka yong u heh u da lai. Tæ ni yoh u pynem burom ha 13 snem. Kani ong skit ki im ka kyrteng sah ka man. Tæ sñiaw sarong khamtam nga ni yong nga da mano. Kaw chiko chide le. Yoh, nga ju khana ba kani. Nga ju khana chi paralok chi Delhi, Bombay, Maharashtra, ju ye parom ni kani ke, i bha ni kam. Kani, lada pat de ka chi da jngai ba, jingyarap um tip de. Ka wi toh ka por nga yoh yong nga. Dan kata waroh i pynlong nu di ka. Kawa ar em ka discipline. Kawa le wan lait i ka deiñ ka praw, duk duk deiñ, mynchwa ya thang chitre ji u bru. Kani du ar song ka da. Ka por mynchwa ya yang song san kata, kani u slem du ar kata. Kawi pynyoo suk ko pynkhooid pynpliah ko ya ka suiñbneng, man mi ka deiñ na yow man tdem de. Man ko clean pollution man de ko wan. Kani nga ju ya chong u CM khamtam nga ma wai la ju seri wa kat chong man kani scheme hap continue. Ta lam continue ni ka to hap le ni ka CM scheme ni nga ma wai la tong che. Ni ka tau ki se wa de ku di wa u lai ni ka chong pateiñ ni ka. Ni ba mem kam di thung deiñ thung praw i maya ma deiñ la di pynbha i u de pa ti yong i. Ni ko man ni chim khia ya ni. Committee phi la wa yu ti, na ni proposal la hu ti ba ka man ani le is under process for sanctioning. Tæ kani toh ka wi toh ka nuksa ka mong sang sorong kam ka jait ku Pnar. Da yoh i kam kini ki scientist i na wong. Jong wa start hau nu wa he se jong ki wa start wa ka talent wa i do balai toh tam ku ban talent wa i do. Hau sa man kam ta. Ka mut ka talent wa i do bru di ri pule ni toh na toh na. Uni wa khlem pule. Tæ pynyu ha ka talent wa i do balai wa ya mem kam ni talent pule do pule. Tu ya bu di ka nuksa. Yow encourage di ki yow i ka khynnah ka dang heh dang san di ki win ki experience du rau chem di. Em wi wa ajer ka ni lo wat hapoh yow ni rau rau man kau ni. U yong chela lam toh lo bakla ai pertu ni nya. U toh da him ni hu ka man ka ni. La 15, 12 li sem da him ni hu. U toh bun me kom le item. U toh dang ye chem u krek ni project u le u sponsor me ne. Dang u ka duty ka man. U toh u train ma. Wa yu kumi le yu muni na u toh. Wa em ka technique ko chna u toh em bi hai ni. Acho paro bi kleng berthai chna u ti ba. Tu ta mo khor ba khuna. Ko mo de le ni experience. Ki ti bi ko mi du chna ro to mo de lo ya. Ite to yo to to fi. Ki ti bi ko de lo. De lo ko kha khana ko tu he man ti bi ki ti. Tang he is a genius. Tæ yow tæ dang wa ka man kani ka man u lai. Tæ kani man em ka mi i na ka liang government, wa encourage i khynnah yong iwa em kani ka mission, ka vision i mynta ka man ka mi i kam. Re ki ka award kawa khru kawa nga phi u e o. Toh dei wow rai ya kani ka pyrtuit ka yong u. Dei wow yada i ya kani ka mariang kawa i imi nga u phi. Katæ toh ka burom u khru i ya u. I kam i pateng. Bad kam da sñiaw phi tu boi ka baklam u CCF yong i. Da ong u wa neiliang yong ka sorkar, ha o ha kini ki snem ka da dep, da support ki ya ka financial assistance neibynta wow chna ya kani ka eco-friendly crematorium. Neibhah sñiawthooh i toh ka jinglut neibynta wow chna ya kani toh kawa khian. Kamwa man ha kani ka por ko katni nga dang ni wa dep dang dep sanction i ka wi neibynta yong kini ki lok ki non-tribal lane ki wi tawon ki jait bru kiwa da wan, kiwa da kha, kiwa da heh, kiwa da man, kiwa da sah cheini. Da dep sanction na ka municipal heitai hapoh Ri-Turim ka wi. Da sanction i da poi ka kamwa 35 lak. Da sñiawthooh katæ ka amount toh kawa suk khamtam ya ki seiñ raij kiwa khian ha ki chnong kiwa phær kiwa phær. Neitæ daw emkaam i ya ka support yong ka sorkar. Ha ki por kiwa rim, da jooh em ka support tang da kut noh ko. Tæ neiliang yong nga leh, da jooh rah ya kani ka issue jan da jooh kynmoo ki wat hapoh assembly leh, da dep klam ka la ar sien le sien. Neibynta wow continue. Nga jooh ong o, wa myntoi u thung ya kitæ ki deiñ. Lada ym pyrkhat wa ni ya kitai kiwa i daiñ. Bad i sñiawthooh i kani toh ka riti ka dustur ka yong i, kawa ym ye u lait lait. Wa ym em ka wi leh ka sorkar hapoh ka pyrthai kawa ye u khang ya ini. Tæ neitæ daw hap i u pyrkhat kamon, ymtoh, kamon u save i ya ki deiñ ki seiñ. Tæ kani ka eco-friendly crematorium toh ka wi na kawa khmat tam. Tæ sñiaw kmen u khana ya phi hadien ka jingyaklam lang neiliang yong Deputy Chief Minister yong i. Bad nga la da pynsñiaw ka level yong nga kam u MLA ha jooh i por la kam u chairman yong ka Environment Committee yong ka Meghalaya Legislative Assembly. Da yoh i ka assurance kawa tikna neiliang yong Chief Minister yong i wow continue biang kamwa da khana u Principal Chief Conservator of Forest yong i. Kani ka wow yarap chibun khamtam ya i ki jait kiwa dang em ha ka jingngait yong ka Seiñ Raij. Tæ heini por ngam kwah de u pynjrong ya i jingklam yong nga. Hynrei yoh luti ya ka jingyakrehlang neiliang yong i waroh. Nga ni nang chong pyrkhat o, bei jooh tip o da por rangkhian ya ki parom, du jooh sñiaw e chaphang yong ma Campbell Shullai. Dang chong ni ong ka toh na pyrdi tæ waroh, ong e jingduh wa khro toh ka jingduh wa khro ya nga la kam MLA. Ong e boi moi ma dang em ma Campbell chini da boi katni boi wat ka thaw thang chem da boi da yoh katni ka Jowai. Dei bha jooh sñiaw bha jooh ong di da jooh kreh o katæ ka bynta le di bynta wa kamon u thang ya ki chem. Ha kiwa mih da ki yung ki sem. Tæ man i ka le ka hynrei nga ngai skhem hynrei em di u churu ka i ne ni le u kyrkhu wan i ne ta ne jrong. U pynyoo i ka lad ka luti. Khamtam u e i katæ ka mynsiem u em katæ ka jingmynsiem ya tylli, ka mynsiem ya krehlang. Neibynta u pyntu pynrong i ya ka ni ka jait ka luti i. Tæ da kini ki kyntien du khajan nga sa chisien ban biang o de u e khublei ya ka Seiñ Raij Jowai ya kani ka seiñ jan u da chim ban de ka.